Bara harago sawit kini siko, Tam? Antahlah yo, kaba 16 baru. Ah. 16 baru. Di Pasaman lah 2000 sawit ni. Baa urang Agam ni ko. Pemerintah Agam indak dipikia doh masyarakat yo. Pikia diri sandiri, boy, yang tadi. Saba, yo. Sia lah. Habis. Cangkuang tu. Cangkuang, Mak, yo. Cangkuang lah. Tapi ni rokok dia. Batu lah mada doh, tigo cie. Biasolah kau, nak. Pakai kedua. Bantu nan, bantu nan. Inyo bisa, buliah pikia-pikia nak. Pikia lu, pikia lu, pikia lu. Pikia nan. Ya sudah, dia ada. Bantu nan, nak. Awak banda nan. Sudah, sudah ada awak tu. Nariak tu. Is. Iya. Iya. Maaf, minta maaf, tapanjek tu, minta maaf. Es, biaso lah. Situ banda mah. Es. Tapi ya. Hah? Honda. Mandi mah mungkin Honda tu siko tu, Mitam. Pai bajalan. Ah, tu bajalan tu, tu. Tu, tagak situ, Mitam, ah. Oh, tangah bajalan. Jangan gadang bajalan lu lah si Lili. Oh, bajalan. Oh, bajalan deh. Ai. Oh, dah muat dah, Mak. This is the future. Sampai nak, sampai nak. Beni ah. Sampai, sampai, sampai. Om. Om, anggota dibayia preman nah. Om. Riang lu. Yo. Malah pacah muncuang Jawa. Sia paja preman nan mambayang tu? Ado urang abang-abang siko tadi mah nampak doh, ado pun siko. Tinju ko ah. Di ma yo paja tu kini? Di sinan ni nah. Ni kanciang paja tu lah taruihnyo, geng. Batato, geng. Balian, manjilek tato, main takuik eh. Gatir nak manjilek tato, takuik dek itam, bang. Wah, karak, main itam kuaik, main modern. Nah, kawan. Evolution. Evolution. This is the future.